Biachara ba Mbokando Maua ni baituritie na muthuro ni kiria bakuuga batwire kwangangwa na wacha kwenderia mbokando cio bakiuga kinya nyuma ya kutheria aria nindi bendagiria shade ya bodaboda niyo ithire yakawa ni thirikari ya kaunti ya Meru na mwanka u batina kwenderia mbokando cio. Barua batiuma kiri shade iu na bathamwa nindi kwa inya bakethira bakiumaruka indi batira ugoti nontu ibo bethira kinya bakiria mbecha iria nyingi kiri biachara bangi. Ni aria kinya bandamanite mwanka obichini ya town admin wikia matheta yao na kwithira obichi iu yingi, na riu bethira bagita mwanka obichini ya DCC bakienda nindi kuthikirwa. Marion Karugi na ndeto ya nkuruki. Ni abiashara ba mbokando thokone ya Maua baria bacumiritie kwandamana mwanka obisine cia town administrator, ni kiria bakua batura kwangaikwa na wasia kwa kwenderia mbokando, na kinya nyuma ya kutheria antu aria bendairia, thirikari ya kaunti ni irakire kibanda kia bodaboda au, na riu batina kwenderia. Twina ururu bubwingi sana nontu bwa thanga iria ithiritwe iri au, nontu bwa antu ba bikibiki tugakirwa kanyumba, tukiuga ingekuru ii ciakirwa kanyumba ka kwenderia mbokando, gwatwika tugeya bakambiriria kwirwa ika bodaboda. Riria batu twengirwe tweja, itwejire twengirwe antu kwina kithaka kikingi na mibua. Na riria twejire itwaromerie kwendia mbokando, twaromia kuura, twauga muntu nacwe kibanga, acwe nthitangi, nacwe kila kitu, kenda tubuithia antu aa tukianjiria. Turenja maiya, twatura muu, na twathuranira ntuku ijiri tureza cia kubuithia na tutari au itwe tuiyanite twingwa. Ya antu aria tukwingwa mwanka thaa ii, ni aria twejire twarima kwina rukoro rwingi sana, kwithiritwe kinya yani, utethio bitario. Twatera, ka turio. Ita riria twakwarikirie gukubua, nirio riu tukuraira gwakwa nyumba yerwa ni ya bodaboda. Tukuria ngavana wetu ri, ningi mwendia o mbokando kweri ari itumi? Ningi ari itumi kana kenda cia into biria bitibatere, kenda turia tukinga woru ari o ruju itwingani. Nyuma ya ukinya obisine cia town administrator na kwithirwa iingi, ni bacokere ringi na muthuro na wikinya obisine cia DCC bakienda kuthikirua. Ni bakuria ngavana Kawira Mwangaza itumi ba kwangangwa, na nibo abiashara bara baitaa ugoti bunene nkuruki ya abiashara bangi. Ukia kwithira kuri o kantu uria arua aria arungama atwira, mbeca iria mbingi ingwitikia ciuma ki mbokando. Guti antu bangi baitaa mbeca inyingi ya batwi, nontu ukonia kimwe twitaa ciringi 50. Kwina na akonia kana kanini ukaita 30. Na twethara twi au mwanka tukaitithua mwanka inya rimwe mathaa yakathira twi indi. Twaitithua mwanka tukaitithua. Rua turantu ba mbokando tukaraa kwarua haki yetu. Tutaita rent. Tiko loi. Batwi ri, tutiumaritie au. Nontu ituri a ceci, na ukia kwithira twaita ceci tutiri a ringi. Barirua bakaruthanwa na biashara ba bikibiki na ati batitura kibandene kii nontu kia kithokone yo. Nyumba ii yakirwa i Meru County yakite, na yakite kwa mbokando, na ekuru ba mbokando, na mbokeri cia mbokando, na arume bonthe ba mbokando baa bareta au, turigwa tutiuma nyumba ii ni mbokando. Inya, ai, kwa mbokando. Ni nontu tukaruthanwa antu ba biashara ba mbokando, na akamati ba, na antu ba bikibiki, na antu ba bikibiki nabo batukamataira, tukaruthanwa batwi. Atwire thoko yetu ya mabokando, ni yetu tutiebela na kiri antu ba bikibiki cendi yo, mugila yora yo, stendi yo. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.